Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Tikupasirani zimene ayankhula a Lyton Mangochi makamaka nkhani yamanga nthenje kwambiri m'Malawi muno yomwe ikuzungulira pena paliponse ndi ya age limit. Nde tatiyeni tikhale pompo kuti timve kuti olemekezeka a Lyton Mangochi atibweretsera zotani. Amalawi, ine lero ndachitika mwayi kuona zimene zikuchitika mdziko muno pa ulamuliro wa Kongeresi pansi pa Dr. Chakwera kuchoka 2020 kuzafika tsiku la lero, kunena kuti demokrasi imene ena anayivutikira kuti mpaka yapangise wa Chakwera akhale pa mpando ndi chifukwa cha demokrasi multiparty. 1992 kunali munthu amene adalimba mtima pa Chileka International Airport, adapanga zala ziwiri kuyimitsa chonchi. Pamenepo nkuti Amalawi Young Pioneer, Amalawi Polisi, asilikali ankhondo akudikira malemu Tom Chakufwa Chihana. Adafikira mu unyolo, adatengedwa ku ndende ija ya Stella Maris kumene kunali ng'ona, koma chifukwa cha chisomo cha Mulungu munthu uja adangomangidwa, maiko anali maso pa iye. Mwamanyazi Kamuzu Banda ndi MCP adalephera kumuponya kung'ona. Nthawi imene nkuti abakili achipani cha United Democratic Front chimene akuyendesa Atupele ankathamangathamanga kumangidwa madzulo, mamawa kutulutsidwa, kulimbikitsa kuti chimene anabweretsa malemu Tom Chakufwa Chihana ndi chinthu cha phindu, ndi chimene chikutipindulira. Ine ngati Lyton Mangochi ndili pano pamanda pa malemu Mtumbirawu, malemu Tom Chakufwa Chihana amene anazipereka kuziyika panjanje khosi lawo kuti Amalawi tipeze ufulu umene tikuyankhulira pano. Lero lino MCP yabwereranso chifukwa cha malemu mnyamata anafera ku Chikangawa ndi anthu 8 uja. Lero tikuona kuti mchitidwe wakhalidwe wa chipani chimodzi ukubwereranso. Ndiye ndikupempheni Amalawi, pa 16 September pano tikamakavota tizikakumbukira za munthu wagona apayu, komanso acheya Bakili Muluzi, azinzawo Harry Thompson, kumulanje kunali apita Kaleso, kukalonga achina Kwauli Msisha, Richard Msowoya, amene analimbikitsa kunena kuti demokrasi ichitike ndithu. Mpaka lero yatha zaka 31 demokrasi. Enoch Chihana uja, Enoch Chihana mtumbira wa bambo ake ndi uwu, tate wa demokrasi muno m'Malawi. Achakwera analonjeza nthawi ya kampeni kunena kuti akonza malo ano mausoleum, koma zaka ndi izi zatha kuli zii. Amalawi, boma la MCP lakanika lokha, Chakwera wakanika yekha. Lero lino tikumva kuti kuli mapulani ku parliament abweretse age limit bill, koma ndingopempha iwe amene ukangoyambitsa age limit bill, kaya ndi wochoka kuno kumpoto kaya ndi kunthalire uko, dziwa kuti akupatse ndalama zokwana usakhalenso m'Malawi muno. Anthu akamanena za Peter Mutharika, a MCP mukumva kuyabwa, muyabwidwa, muyabwidwa. Peter Mutharika kuchita compare ndi moyo uwu, Democratic Progressive Party, chipani cholemekeza democracy, Alliance for Democracy, United Democratic Front, UDF, chipani cholemekeza democracy, United Transformation, chipani cholemekeza democracy. Chikuchitika ndi chani? Wina aliyense, ine ngati Lyton Mangochi kuno kumpoto tisogolera mademo. Apapa tili pa draft yolemba notice letter kupita ku Mzuzu City. Amene angoyambitsa age limit bill yopanga block a Peter Mutharika, statesman wa democracy, ndi chipani chawo, ziwani kuti mdziko muno muthawamo, dziko mulithawa. Maministera ena mulibe manyazi. Dzulo munali pa Chiwavi ndikumanena kwacha kwacha. Apapa olemekezeka aChakwera ambopereka mtukula pakomo kuti kuno kumpoto matikhomerera, tili ndi spika kuno, zitukuko kuti kukatoto roundabout, pakatoto roundabout nsewu ukuta akudutsa momo mopanda manyazi. Kuchoka pano pantumbira wa maremu Tomu Chakufa Chihana, bambo a Enoki Kanzingeni Chihana, ndikuti viva democracy, DPP, AFORD, UDF, Mmenemo UTM. ndi mmene Tiyeni ayankhulira tigwirizane. Lighton Mangochi kukambapo zinthu zambiri zokhuzana ndi bill imene anthu akufuna kuti akayipereke ku parliament yokhuzana ndi age limit. Nde zambiri zakambidwa. Ife sitikufuna kuchulusa mkagandiwa, koma timangokupemphani kuti nthawi zonse mukakumana ndi video ngati imeneyi, kupanga subscribe ndi chinthu chofunikira kwambiri, komanso like, share, comment. Don't forget to turn on the notification bell kuti zambiri zisamakuphonyeni. Kufikira nthawi ina, mwakoma nonse. 1992 kunali munthu amene adalimba mtima pa Chileka International Airport, adapanga za ziwiri kuyimitsa chonchi. Pamenepo nkuti Amalawi Young Pioneer, Amalawi Polisi, asilikali ankhondo akudikira maremu Tom Chakufa Chihana. Adafikira mu unyolo, adatengedwa ku ndende ija ya Stella Maris kumene kunali ng'ona, koma chifukwa cha chisomo cha Mulungu munthu uja adangomangidwa. Maiko anali maso pa iye. Mwamanyazi Kamuzu Banda ndi MCP adalephera kumuponya kung'ona. Nthawi imene nkuti abakili achipani cha United Democratic Front chimene akuyendesa Atupele ankathamangathamanga kumangidwa madzulo, mamawa kutulutsidwa, kulimbikitsa kuti chimene anabweretsa maremu Tom Chakufa Chihana ndi chinthu cha phindu, ndi chimene chikutipindulira. Ine ngati Lighton Mangochi ndili pano pamanda pa maremu Mtumbirawu, maremu Tom Chakufa Chihana, amene anazipereka kuziyika panjanje khosi lawo kuti Amalawi tipeze ufulu umene tikuyankhulira pano lero lino. MCP yabwereranso chifukwa cha maremu mnyamata anafera ku Chikangawa ndi anthu 8 uja.